bukan pakai sepatu. Tapi inilah keunikan si Raja Ayam. Kakinya punya bulu lebat yang sangat ikonik. Kenalin, ini ayam Brahma, salah satu ras ayam terbesar di dunia dengan postur tubuh yang sangat jumbo dan gagah. Meskipun badannya raksasa, Brahma dikenal sangat jinak dan tenang. Cocok banget buat jadi teman di halaman rumah. Gimana menurut kalian? Gagah banget kan si raksasa ini? Oke, cukup sekian. Salam kenal dari saya, Mas Bagoel. Sampai jumpa di video selanjutnya.